ass de Steeseler Fernseh mat der Emissioun vum 15 November 2015. E schéine gudden Owend. 95 Joer konnt d'Madame Anne Kolber-Thesen bei beschter Gesondheet am enge Krees vun hirer Famill feieren. An och de Steeseler Fernseh war dobäi fir ze gratuléieren. Also d'Madame Kolmer huet mer versprach, viru 5 Joer huet si d'Ried gehalen, haut däerf ech se halen, wéi se 90 Joer kritt huet. Voilà, léif Dany, léif Famill vun der Madame Kolber, Kanner, Enkelen, Groussenkelen a léif Frënn, ganz besonnesch hunn haut déi groussaarteg Geleeënheet fir der eelster Damm aus der Gemeng, en dehors vun deenen aus dem Altersheim, hei fir fir hire 95. Gebuertsdag wënschen ze kommen. Wéi gesot, viru 5 Joer hat ech dat schonn an Aussiicht gestallt, wéi se 90 Joer kritt hunn. An deemools hu mer gesot, doudsécher komme mer och mat 100 Joer. Du huet si mir gesot, Wann s du dann nach do bass. Recht hat se, mee elo si mer um hallwe Wee, fir op déi 100 lasszegoen. De 24. Oktober 1920 ass den Nic Thesen op d'Gemeng gaangen, fir de Buermeeschter Joseph Hansen an huet e klengt Meedchen deklaréiert, wat deen Dag virdru gebuer war, an zwar den 23 Oktober 1920, esouwäit wéi ech de Mëtteg erausfonnt hunn. An ech weess net, ob Der dat wësst, ech hunn de Mëtteg den Acte de naissance gelies, nach ier ech heihinner komm sinn, an Zeie vun deem, vun der Deklaratioun do war den Stolz Vic an de Baach Jemp, Reuter Victor an Ewert Jean-Pierre. Déi hunn ech esouguer nach kannt, déi zwéin do. Bert Schemp, dee war jo fréier och Schäffen hei, an de Reutesch an de Stolz Vic, dat, déi waren do derbäi. Voilà. An, wéi gesot, mar zum Beispill feiere mer dann d'Nokomme vun deem Buergermeeschter Hansen hei an der Gemeng Hansen, déi hunn e Conveniat mar, dat fält elo alles schéin zesummen. An duerfir hu mer dann déi formidabel Geleeënheet haut, fir hei heihinner ze kommen, fir déi 95 Joer ze feieren a ganz besonnesch ze ënnersträichen a virzefannen, eng Persoun, déi nach am beschten, an de beschte Konditiounen lieft, souwuel um physesche Plang wéi och um psycheschen, déi nach voll do ass, déi nach weess, wat se seet, déi nach alles ophëlt, déi nach alles erkennt an déi de Courage huet, fir ze soen, Ech bréngen et fäerdeg, fir 100 Joer ze kréien, si kritt der nach vill méi. Sinn iwwerzeegt. An dat ass och ganz besonnesch, dat ass och mol éischtens Är Natur, Gesondheet, dat ass eng Chance. Iwwregens an deem Joer 1920 si ganz vill Kanner gebuer. Ganz vill Kanner. Ganz vill Kanner gebuer gewiescht. Ech ka mech nach un erënneren, d'Wildschütz Maria, d'Redings Gabriel, d'Freimann Sam, den Simon Seren, den Hübbe Schoss a wéi se alleguer geheescht hunn. Mee wann ech elo kucken, an ech hunn de Register duerchgebliedert, haut wann ee stierft, da maache mer eng rout Randbemierkung. Bei den allermeeschten, an ech géing mengen, Dir wiert nach wahrscheinlech déi eenzeg, déi vun deem Joergank do lieft. Also dat ass wierklech eng Leeschtung an dat ass eng Chance och, well Der och an engem gudden Ëmfeld hei éischtens opgewuess sidd an och betreit gi sidd, wou grad gesot hunn, Kanner, Kandskanner, Urenkelen, dat ass och eng Chance, wann een dat kann erliewen. An dat hutt Dir gemaach. An ganz besonnesch ënnersträicht dat och nach eng Kéier, dass Dir elo déi eelst Fra aus der Gemeng hei sidd, wéi gesot, en dehors vun deenen, déi am Altersheim sinn, dat ass eppes aneschteres. An bin och iwwerzeegt, dass Der weider esou fuert. Dir hutt Iech och ëmmer fit gehalen duerch déi vill Aarbecht, déi Der an Ärem Liewe gemaat hutt. Dir hutt Iech beschäftegt, och nach am héijen Alter, am schéinen Alter. An Dir wäert dat och weider maachen, fir dass mer effektiv, oder Dir allegueren, kënnt déi 100 Joer do feieren, an zwar ënnert deenen allerbeschte Konditiounen. Op déi 100 Joer? Dir kritt Dir, doudsécher. Also ech hoffen, An ech ech sinn wënschen nach, Iech et och. Merci, ech si kloer am Kapp an ech gesinn, oh Mann, dat ass vill wäert an ech vergiessen net bal eppes. Nee, dann ass et Feierowend. Mee esou, ech hunn nach gutt, eng gutt, eng gutt Gesondheet an ech wäert dat och nach mat Freede feieren. An ech hoffen, dass den Här Buergermeeschter awer dann och nach do ass, dass et net ëmgedréit ass. Ech komme jiddefalls mat, och wann ech net méi Buergermeeschter sinn. Wann et owes méi fréi däischter gëtt, da gëtt eng ganz speziell Beruffsspart méi aktiv. Wat et domat op sech huet, gesi mer am nächste Beitrag. Ech géing Iech allegueren begréissen, déi Iech Zäit geholl fir haut Owend heihinner ze kommen op eise wichtegen an interessanten Informatiounsowend mat de Vertrieder vun der Polizei. Mir wëssen, dass mer ëmmer erëm nees periodesch an der krimineller Zeen Abréch um Ordre du jour hunn. Dat schaaft dann Panik, Opreegung, zu Recht. Ech weess, wat dat ass, wann een eng Kéier heem kënnt an et ass en Iwwerfall, en Abroch gewiescht. Ech hunn erlieft, dass fënnefmol, esouguer fënnefmol a Gemengen erakomm sinn, dass agebrach war. Dat ass wierklech e ganz schrecklecht Bild. An duerfir hu mer gemengt, mir missten awer och emol periodesch Opklärungsversammlungen, Informatiounsversammlungen halen, wou mer d'Spezialisten géingen ruffen, fir eis opzeklären, wéi een deene Phänomener do kënnt entgéintwierken, preventiv schaffen a fir esou Evenementer, esou Incidenten op e Minimum ze reduzéieren. Mir sinn net haut zesummekomm, fir elo Panik ze schafen, mee fir eng objektiv Opklärung ze maachen an och eng Retrospektiv ze maachen, wéi déi Serië vun Abréch sech de Moment entwéckelen a wéi gesot, wat mer do dergéint kënnen ënnerhuelen. Dir wësst, dass hei am Zentrum e Comité de prévention intercommunale, dee besteet tëscht de Gemenge Lëntgen, Lorentzweiler a Steesel. Dee Comité gëtt presidéiert vum Buergermeeschter, am Moment vum Buergermeeschter vun Lorentzweiler, den Här Roller. Dee kann haut Owend net hei sinn, en huet sech entschëllegt, en huet eng aner Verflichtung. Voilà, ech géing Iech och virstellen haut Owend den Chef vun der Police de proximité vu Miersch, den Här Conrardy, a säin Adjoint, den Här Weyland, an dann déi d'Acteuren vun haut Owend, déi eis hei opklären an déi eis duerch den Owend féieren. Dat ass den Här Bingen vum Service régional vu Miersch an dann de Spezialist, den Här Guy, den Här Guy Rolcher, dee sech haut Nomëtten Zäit geholl huet, fir méi praktesch, konkret ze soen, wat ee ka bei den Immeubele maachen, fir, bei de bebauten Immeubele maachen, fir déi Phänomener do op e Minimum ze reduzéieren an och wéi ee sech soll behuelen, wann en ieren am Haus ass, wann esou en Abroch géing fest. Wann esou en Abroch géing geschéien. Ech mengen, Dir hutt alleguerte matkritt, datt e Sonndeg oder e Samsdeg op e Sonndeg d'Auer geréckelt ginn ass. Dir gesitt selwer an Dir wësst, datt elo ab 5, 6 Auer ass et dunkel. Dat heescht, da fänkt u sech eng nei Zäit un, net nëmmen d'Wanterzäit, mee et ass och méi Aktivitéit um Niveau vun den Abréch. Dat kënnt einfach doduerch, datt d'Leit jo prinzipiell, déi am beruffstätege Liewe sënn, um 5, 6 Auer nach net vun der Aarbecht dacks doheem sënn. An dat heescht, datt deen, dee wëllt abrieche ginn, deen huet vu baussen extrem gutt Informatiounen, ob dat Haus oder deen Objet, wou e wëllt abriechen, ob do een dobannen ass. Dat heescht, wann ech elo ëm 5, 6, 7 Auer duerch Steesel oder duerch Beaufort oder wou ëmmer duerch ginn an ech gesinn Haiser, déi pechschwäerz sinn, déi net beliicht sinn, an ech wëllt abrieche goen, dann hunn ech schonn eng relativ grouss Sécherheet, datt héchstwahrscheinlech keen do ass. Dat heescht, dass déi Zäiten, wou ech dat eben am Laf vum Dag ka feststellen, bon, wann dann an der Nuecht um 12 Auer dunkel ass, dann hunn, weess ech net, et ass zwar dunkel, mee ech weess net, ob een dobannen ass, mee zwëschen November an Enn Februar hunn ech eben de Phänomen, datt ech zwësche 4 Auer a 7 Auer relativ gruuss als Abriecher mäi Risiko an aschätze kann. Ob ech op een Hausbesëtzer oder Hausbewunner falen. Mä dat ass och vun Här Holcher Iech nach wäert soen, dat wat den Abriecher u sech versicht ze vermeiden, ass de Risiko fir op ee Besëtzer ze treffen. Erhéicht just de Risiko vu sengem Beruff. Mir sinn en Service vun zwee Leit, dat ass den Här Marc Cagnacci an ech selwer, a mär sinn zoustänneg fir d'ganz Land. Op Wonsch fuere mer bei d'Leit heem, fir d'Leit ze beroden, wat se doheem kënne maachen, fir méi sécher ze sinn, respektiv méi flott ass et, wann d'Leit mat hirem Plang bei eis kommen, wa se wëlle bauen, da kréie se eng Sécherheet sur mesure. Deen Service ass ee vun den eenzegen Servicen, deen an der Police näischt kascht. An dobäi elo net ze fäerten, fir unzeruffen. Et sinn och Leit, deene kënne mer iwwer Telefon hëllefen. Dräi Saache kréie mer ëmmer gesot. Éischtens, ech hunn eng gutt Versécherung. Eng Versécherung, dat verhënnert keen Abroch. An den Abriecher weess och net, dass der verséchert sinn. Bei mär doheem ass näischt ze huelen, kréie mer och dacks gesot. Dat weess den Abriecher och net. Wann e bis dobanne war, da weess en, dass effektiv bei iech näischt ze huele war. A kréie mer ëmmer gesot, wann den Abriecher era wëll kommen, da kënnt en era. Dat stëmmt net. Der kënnt vill dogéint maachen, dat wäert der och elo gesinn. Bah, wéini gëtt agebrach? 7 Deeg an der Woch, déi Boschen hu 24 Stonne Schicht, si hu Fréischicht, Mëttesschicht, Nuetsschicht a wann et muss sinn, maache se och Iwwerstonnen. Den Däitschen, dee schwätzt ëmmer vu Gelegenheitseinbrecher. E Gelegenheitseinbrecher gëtt et net. Deen eng Kéier agebrach huet, dee weess wéi einfach dass et ass an dee geet ëmmer abriechen, bis mer en eng Kéier kritt hunn. Dräi Saache kënnt et un, Éischtens d'Verhalensweis, Geet schonn duer, wéi der doheem, ob der d'Dier zouspäert oder net, respektiv wann der eng fënnt, wann der aus dem Haus gitt, eng Fënster op Kipp loosst. Eng Fënster op Kipp ass eng oppe Fënster, déi kritt all Mënsch op. Och d'Assurance weess dat och, eng Fënster op Kipp ass eng Oppe Fenster, natierlech wann der an d'Vakanz geet, Bréifboîte eidel maachen, Police an esou weider Eventuell bei den Noper en Auto an d'Garage stellen, kënnt der maachen. An mir hu jo och deen Dingscht wou d'Police ubitt, wann der an d'Vakanz sidd, der Police Bescheed sot, da fiert d'Police Patrulle bei iech laanscht. Et war déi 23. International Tauschbourse vun den Miniaturzich, organiséiert vum Modul Club Lëtzebuerg, déi am Centre de Loisirs Norbert Melcher zu Steesel stattfonnt huet. Wéi an de vergaangene Joren war dës Bourse och dëst Joer erëm gutt besicht. D'Frënn vun der Naturfotografie haten op hire Kongress am Steeseler Kultursall invitéiert. mir sinn d'Lëtzebuerger Naturfotofrënn. Mir sinn eng Associatioun vun ongeféier 90 Naturfotofrënn, wéi mer eis nennen. An haut weise mir hei zu Steesel an engem flotte Kultursall Projektioune vu Fotoe vun eise Memberen an och vu 4 international renomméierte Fotografen, déi mer invitéiert hunn, fir eben hei zesumme mat eis eisen zwanzegste Gebuertsdag ze feieren. Och der Kulturkommissioun Merci ze soen, datt mer hei dee super Sall zur Verfügung gestallt krute fir dee Festival hei dann ofzehalen. Ganz besonnesch wëll ech och nach eise Referenten Merci soen. Ech hoffen, Dir wäert do vill Spaass hunn bei den hire Projektiounen. An natierlech musse mer och de Sponsoren Merci soen, virun allem do den CNA, déi sech och entschëllege gelooss hunn, datt se haut net konnte kommen, déi eis gutt ënnerstëtzt hunn. An och, do wéilt ech Iech och bieden, dann, Dir hutt der warscheinlech och scho gesinn dobaussen am Hall, d'Aussteller, ze kucken, dat Material ze kucken, wat se eis dann eben wëlle weisen an wat Dir och deenen zur Verfügung gestallt kritt, fir Är Fotoen ze maachen. Ech si frou, dass trotz dem awer sou schéine Wieder sou vill Leit hei sinn. An ech mengen, eis Kollege vum LNF hunn dat och verdéngt. Wann een dee Programm gesäit, dee se haut op d'Bee gestallt hunn, da muss ee soen, also all Respekt, dat ass erëm ganz vill Aarbecht gewiescht. An ech sinn och iwwerzeegt, dass dat erëm mat Bravour ofleeft, wéi een dat bei hinne gewinnt ass. Ech wëll awer och profitéieren, allgemeng elo hei an dësem Kader, och fir hiren zwanzegste Gebuertsdag, hinnen ze felicitéieren fir all déi Resultater, déi se hunn am Laf vum Joer bei de Salonen, national wéi international. Här President vun de Lëtzebuerger Naturfotofrënn, Här President vun der Federatioun, Dir Dammen an Dir Hären, Dir sidd zu vill heihinner komm. Ech géing Iech allegueren häerzlech begréissen, Iech hei zu Steesel wëllkomm heeschen. Dir sidd ganz bestëmmt net fir näischt komm, well wann ech de Programm kucken, da gesinn ech, dass dat hei eng ganz, dass dat hei e ganz groussaartege Festival gëtt. Déi flott Opmaachung hei vun der Publicitéit weist drop hin, dass dat heien e Festival gëtt mat Niveau op verschiddene Beräicher, souwuel wat déi Leit, déi hei aktiv sinn, awer och de Sujet, den Inhalt vun deem ganze Festival. Ech hat net geduecht, dass dat esou virgesi wär. Alles zu senger Zäit. Wéi ech de Mueren ëm hallwer 12 emol gekuckt hu wat ech haut de Mëtteg hei soll soen, sinn ech mir eréischt du bewosst ginn, wat fir e flotten Nomëtteg dat hei ganz bestëmmt wäert ginn. Ganz bestëmmt och frou, ganz frou fir Iech, an dat éiert mir och, fir Iech hei zu Steesel ze begréissen. Dir hutt Äre véierten, Ären véierten internationalen Naturfotofestival drop gehalen, fir deen hei zu Steesel ze halen, am Kader vun Ärem zwanzegsten Anniversaire. An dofir wëll ech Iech och fir deen zwanzegsten Anniversaire da ganz besonnesch felicitéieren. Wéi gesot, et ass keng banal, keng alldeeglechen, keng deeglech, alldeeglech Ausstellung, keen, et ass en aussergewéinleche Festival, deen Der dësen Weekend hei zu Steesel haalt. Dir hutt och net Äre Sëtz hei zu Steesel, Dir hutt Äre Sëtz zu Kockelscheier am Haus vun der Natur, mee et wäert Iech awer hei iergendwéi op Steesel gezunn hunn, well deen een oder deen anere Member vu Steesel an och Fotosspezialist an Ärem Comité ass. Dat ass dann den Här Roland Schockweiler an och den Här Jean-Paul Schmit an et sinn och nach aner Membere bei Iech am Club, déi hei vu Steesel sinn, wéi d'Madame Schmit an d'Madame Michèle Lamesch. Déi Steeseler, mat hinne maache mer all zwee Joer hei am Kader vu Kultur am Haff och eng Ausstellung, eng Fotosausstellung, déi e ganz grousse Succès huet an wäert och d'nächst Joer erëm um Tour sinn, dass mer déi maachen. Mer maache se, wéi gesot, all zwee Joer. Dat ass wierklech ëmmer déi Attraktioun hei zu Steesel am Haff an eisem Park, wou vill Leit ugezu ginn, wat ganz attraktiv ass, wou och da Leit vun där selwechten, déi selwechten Hobby hunn oder déi selwecht Professioun hunn, sech begéinen, wou se kënnen dann Erfahrungen austauschen, wou se beienee sinn, wou och vill Leit dohinner kommen, wou Solidaritéit exercéiert gëtt, och ganz besonnesch elo am Kader vun där Erausfuerderung, déi Lëtzebuerg huet mat der Integratiounspolitik, wou och Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger sech begéinen. Sou, lo huet d'Televisioun Steesel eng Weltpremière, an zwar d'Fortsetzung vum Pierre Puth sengem Cabaretstéck Lëtzebuerg, net nëmmen de Lëtzebuerger, dat fir 2016 geplangt wor. Mee mir konnte schonn an d'Avant-Première vun deem neie Programm eralauschteren. Vill Spaass! In jener Zeit schickte Gott Vater den Engel Gabriel nach Redingen an der Attert, einem Weiler in Luxemburg, wo die großen Pappeln stehen. Dort wohnte eine junge Frau mit Namen Margarete und sie war mit Josef, einem gottesfürchtigen Hüttenpolizisten aus dem Stamme Arbed, verlobt. Sei gegrüßt, Margarete, sagte der Engel, fürchte dich nicht, denn Gott ist mit dir und hat dich zu etwas Besonderem auserwählt. Du wirst durch die Kraft des Heiligen Geistes einen Sohn zur Welt bringen. Jesus Juncker soll er heißen. Er wird mächtig sein und man wird ihn Gottes Sohn, Juncker von Luxemburg und König der Europäer nennen. Da sagte Margarete, Ich bin die Magd des Herrn, mir geschehe, wie du es gesagt hast. An esou geschouch et. An domat huet sech iwwregens d'Prophezeiung aus der Bibel als wouer erwisen, well do steet am Alen Testament, Gott wird seinen Sohn opfern, um Luxemburg und Europa von allem Übel zu erlösen. Kuerz Zäit drop hu sech de Jousef an d'Margrit, déi elo an aneren Ëmstänn wor, vu Réiden aus op de Wee gemaach, fir sech an der Stad an de Steierlëschten anzedroen. A wéi se zu Lëtzebuerg ukommen, hunn si keen Ënnerdaach fonnt, weder an der Maternité, nach beim Dokter Bohler, nach am Foyer Ulysse. An och all déi aner Dieren, wou se ugeklappt hunn, bloufen zou. Dobei haten d'Wéien schonn agesat. Just am Park bei der Amalia, do stoung eng Krëpp, fir d'Schof an d'Scheewercher iwwer Wanter ze fidderen. An d'Margret huet deen neigebuerene Puppelchen a Pampers gewéckelt an an d'Krëppche geluecht. De Kinnek vun Europa. An dofir heescht déi Wiss och haut nach Kinnekswiss. Vun iwwerall hier koume Grouss a Kleng erbäigelaf. Sou guer aus dem Moieland sinn dräi Kinneke bis op Lëtzebuerg gepilgert, fir virun deem neigebuerene Bëbee, dem Erléiser Jesus Juncker, nidderzeknéien. E Satellit, dee bal d'selwecht wéi e Stär um Himmel opgaange wor, huet hinnen de Wee dobei gewisen. Et war dat e Kaddo, deen de Babycenter bei der SAS zu Betzder fir de Puppelche bestallt hat. Seng Kandheet huet Jesus Juncker an der Escher Strooss zu Bieles verbruecht, wou hien vum Trottoir aus géintiwwer an déi feiereg Héichiewe gesinn an déi jäizeg Sireene gehéiert huet. En Avant-goût op d'Feegfeier an d'Trompette vu Jericho. Nodeems Jesus Juncker e puer Joer laang an d'Synagog vu Clairefontaine an d'Schoul gaange wor, huet hien sech fir d'éischt emol 40 Deeg laang an den Naturpark Uewersauer zeréckgezunn. Fir do an der Fuussekaul ze bieden a bei engem Becher Téi vum Séi ze faaschten. Duerno gouf hien vum Jean Baptiste Fresé an der Musel gedeeft an ewéi hien nees aus dem Waasser erauskoum, huet den Himmel sech opgemaach an hie gesouch a Form vun enger Dauf den Hellege Geescht op sech erofkommen. En Avant-goût op seng spéider Aarbechtsplaz als Staatsminister no senger Operstéiung. An als Erënnerung u Jesus Juncker seng Daf gëtt och haut nach Joer fir Joer op der Musel de Wäin gedeeft. No senger Daf, de Georges Margue an d'Astrid Lulling waren iwwregens Pätter a Giedel, an d'Léa Linster huet amplaz Dragéeën Madeleinetten ausgedeelt. No senger Daf ass du Jesus Juncker iwwer Land gezunn, fir de Lëtzebuerger déi gutt Noriicht vum Evangelium a vum vereenten Europa ze priedegen. Hien hat deemools grad eréischt 28 Joer a war domat dee jéngste vun alle Prophéiten. Fir hien op senger Wanderschaft ze begleeden, hat Jesus Juncker selwer eng ganz Partie vun Unhänger auserwielt, déi him op Schratt an Tratt gefollegt sinn. Et waren dat éischtens mol déi sougenannten Jünger a spéider d'CSV-Fraktioun an zweetens déi sougenannt Apostelen. Déi a senger Plaz hunn dierfen seng Léier verkënnegen. D'Apostelen, dir wësst et, woren am Ganzen zu 12, a vun deenen haut just nach een eenzege lieft, den Apostel Hollerich, deen, wéi e gebuer gouf, zu Éiere vun Jesus Juncker op den Numm Jean-Claude gedeeft gouf. Dat war et fir d'Emissioun vun haut. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis erëm den éischten Dezember.